Bon après-midi à tous, bienvenue dans une nouvelle édition de Zoom Extra. Petet ki an politik, se la sezon de nesans, me depi kelke tan, nou pe asiste à la naissance de plusieurs formations politiques en l'espace de quelques semaines. Omwin trwa nouvo parti finn ne, finn emerze. Nou kapav panse, si nou baz nou lor bann lezot move ki finn fer, bann proze ki finn avan anonse, bann pwin ki finn evoke, dan sertin ka, ki amezir ki eleksion koste, kapav pou ena lezot parti ankor ki pou forme e lezot personalite ki pou emerze. Me pou linstan, nou ena de reprezantan de trwa de sa bann formasion la ki lor nou plato, parski ena plizier kestion ki res poze: ki fer aster, ki motiv zot, ki zot pou aporte de nouvo, ki diferans zot pou fer lor lesikie, kouma zot pou demark zot de lof politik ki deza prezant, e osi eski zot pa per de fer le jeu d'un tel ou d'un tel, de tel parti ou lot parti. Otan de kestion ki nou pou aborde avek nos trois invités. À ma droite, mo ena Rajesh Mitoo de l'Union Sociale Mauricien. Nou ena osi Sahil Chitaman de People Power. Et à ma gauche, ena Hanley Radois de l'Organisation du Peuple Mauricien. Messieurs, bon après-midi et merci de zot prezans lor nou plato. Evidaman, si ou oditer oubien ou internot, ou ena kit lopinion lor bann kestion ou osi repons ki pou done, mo invit ou call nou lor 213 7777, 213 7777 apartir de 18h30. E evidaman, mo invit ou swiv nou lor nou paz Facebook, Top FM Mauritius, e les enn komanter ou enn kestion. Donk, mesie, mo pou koumans, etan done ki sakenn ena bann sirkonstans prop a la kreasion de zot formasion, mo pou poz sakenn de kestion pou koumanse, donk de kestion spesifik ki konsern zot ou zot formasion, e apre nou pou poz bann kestion pli zeneral kot nou tou, zot tou kapav reponn. Donk, mo koumans avek ou, Hanley Radois. Donk, kan nou port sa patronim la, donk papa inspekter de polis ki ti bien koni. Sirintandan. E apre, inn vinn sirintandan, e osi mama konseyer minisipal e mer de Quatre Bornes. Eski lapel politik, li kouma lapel du large pou bann marin oubien lapel de la forêt pou Jack London? Bon, mersi pou lakestion. Li bon, mo kone, parski sa, se on the tip of the tongue de tou dimoun kan zot pe tann sa non la. Me, ofet, bon, kouma ou kone, mo invite la antan ke sekreter zeneral de l'OPM. Mo pou nek reponn sa enn kestion la, me apre, mo... Non, se sel kestion ki pou ena. Voilà, voilà, ok, dakor. Se ou patronim kanmem. Wi, bien sir. Donk, be, mo bann paran, mo papa dayer, de par so travay, li finn toultan ed komie dimoun li kapav. E bon, li finn mor dan bann sirkonstans misteriez osi. Me osi, mo mama, li fer politik depi li zanfan osi. Donk, kan ou grandi dan enn lafami koumsa, li normal ki ou inspire kikpar. Ou pa kapav, kouma dir, pandan ki zot pe al dan enn direksion, ou pe al dan lot direksion. Li inspir ou kikpar e se la kot mo finn lans mwa dan lapolitik. Dayer, se avek labenediksion mo mama mem ki, kan mo dir li, be, mo pe anvi al dan politik mintnan, ouverteman, koumsa, li dir mwa, be, ale. Ale, mo deziem kestion. Eski li pli fasil pou fer politik kan ou deza ena enn patronim? Non, mo pa panse, parski pou fer lapolitik, li plito se seki ou pe ofer a dimoun la. Sa program la, sa bann lide ki ou ena pou bann dimoun la. Se pa lakoz ou non. Sert, li zwe petet dan enn avantaz, me sa non la, mo kapav dir ou, li ase lour a porte. Li finn ouver mwa bann laport, kouma li kapav vinn ferm mwa bann laport osi. Donk, kan mo ti aletranze, mo ti kontan parski mo ti sou lanonima, mo ti enn etidian etranze kom tou dimoun. Bon, donk, mo ti pe fonn dan lamas. Alor ke a Moris, se vre ki enn non ase difisil a porte, me mo prefer met li de kote, fer travay politik la. Ale, taler nou pou revinn lor bann lezot kestion, donk ki pou konsern tou dimoun, kot ou osi ou pou kapav intervenir. Me la, mo vinn avek ou, Sahil Chitaman. Teorikman, seki mo'nn konpran, ou pou lider d'enn parti, taler nou pou vinn lor partikilarite de bann propozision de ou parti, me ou ti enn pilot de lign, donk Air Mauritius, ou realize ki lor lesikie politik, ena plis sans fer crash ki dan enn Boeing 747. Bon, erezman ki dan mo karyer pilot de lign, pa finn ariv sa bann sitiasion la. E non, ou kone ki danzere, lapis danzere lor terin politik. Li tirbilan. Mo pou apel li, li tirbilan. Kan nou pas dan bann sekous, tousala, pou mwa, le chemin politique, se tre tirbilan. Me avan sa, mo ti anvi prezant mo mem, Sahil Chitaman, mo ti inzenier aeronotik dabor, epi apre, mo'nn rekrite par Air Mauritius parmi 627 kandida, d'être pilote de ligne. E mo'nn terminn mo karyer an 2018 avek 5 an de captainship. Epi apre, kouma, poukwa mo'nn anvi rant dan politik? Toultan mo ti interese ek politik, me mo pa ti kapav fer li pandan ki mo travay. Li pa permet. Ah, me zisteman, les mo poz ou deziem kestion la ki ena tre avek sa. Eski se pa lefet zordi ki ou enn retrete, donk ou ena ditan lib ki ou pe kapav permet ou zet ou a lo oubien travers le Rubicon, kouma César ti fer apre so kanpagn De Gaulle? Ok. Letan lib, wi, mo ena inpe, me mo konsakre boukou mo bann letan lib a lafami, ki zot mank mwa boukou antan ki pilot de ligne, laplipar ditan mo ti andeor pei. Me malgre sa, an se moman, lafami pa tro kontan ki mo fer politik parski pran boukou mo letan. Me mo tret lapolitik kouma enn teknokrat. Setadir, mo get lalozik deryer sa, vizion deryer sa, e se pa larzan ki ena deryer sa, se pa le fame, se pa le ego. Dayer, kouma mo pou dir ou taler, mo enn lider parti People's Power, me mo pa propoz kandida. Ale, ok. Les nou vinn a Rajesh Pittoo. Mo sagrin pou Rajesh Pittoo parski mo'nn rod enn kestion inpe imoristik pou ou, me mo pa'nn trouve, mo pran enn tigit pli direk parski lakestion, mo rapel ki ou dan Union Sociale Mauricien, e donk ki kot ena boukou travayer sosio, e donk, notaman Dana Chengan, donk teorikman, nou ti invit li, me li bloke zordi. Bon, nou bien kontan ki ou la. Me malerezman, donk, mwa, mo ti pe dir ou, mo premie kestion pou enn tigit brital, parski se a Dana Chengan ki nou ti pou poze. Eski sa lagrev de lafin ki sa lot dirizan, donk, de sa parti la ti fer, eski se ti pa enn pretex kanmem pou lans le parti? Aster la, ou kapav dir nou laverite. Bon, nou ti touzour koz laverite. Les mo prezant mwa toudabor, Rajesh Pittoo, mo Deputy Leader Union Sociale Mauricien, USM. Mo enn kontab de profesion. Mo'nn et dan lefinans pandan plis ke, bizin dir, 25 a 30 an. Mo'nn travay dan bann plizier labank. Ou pou redres lepei la. Voilà, voilà. Travay dan labank, mo ti mem travay offshore. E mintnan, depi preske 10 an, mo ena mo prop konpagni de kontabilite e financial consultancy. Mintnan, lagrev de lafin ki ti fer, bon, li pa ti, mo kapav dir komansman, li pa ti relie avek Union Sociale Mauricien. Misie Dana Chengan, se enn travayer sosial ki koni pou bann travay sosial ki li fer dan lepase, e li ti fer sa a son prop nom. Li ti fer sa a son prop nom. Dayer, nou pa ti tro okouran de so bann demars. Apre, kan nou'nn kone, nou'nn siport li antan ki bann ami, nou'nn siport li. Li'nn fer bann revandikasion ki nou trouve se bann revandikasion ki ti bien zis e ki ti merite. E apre, a enn serten moman, nou bizin pran desizion. Bon, nou ti bizin gete konbien tan lagrev ki pou dire. Nou'nn koz ar li e nou'nn resi konvink li, les nou pran labatay o nivo de Union Sociale Mauricien. Pou vous dire que c'est la vérité ki mo pe dir ou, ki se pa ti ena okenn fason pou koumans li, apre integre li avek Union Sociale Mauricien, li pa ti kelkesoz de planifie ditou. Ale, ok. Mo poz ou la deziem kestion, me zis avan, larezi pe fer mwa sign si ou ti kapav nek koste enn tigit ou sez a linteryer, ou pa bouze, misie Cheetahmen. Se zis ki ou enn tigit andeor kad, mo espere ki korek, si larezi kapav fer mwa sign si tou korek. Donk, mo kapav poz ou, pardon? Ok, larezi dir ki se bon, donk se bon. Très bien. Mo poz ou mo deziem kestion, Rajesh Pittoo. Kifer bann travayer sosio, zot desid a enn serten moman, donk, pou plonz zot dan lapisinn politik, pou sote depi enn kolinn, alor ki souvan, nou kapav dir ki bann dimoun ki fer sosial, donk, swa zot ena mepri, ou pou et poli, dizon, zot ena enn serten mefians vizavi de laklas politik. Kifer mintnan sa so la dan levid? Mo'nn reflesi lor la, mwa osi. Parey kouma ou. Mo'nn reflesi lor la. Ou ena bann travayer sosial, zot ena bann demann ki zot fer. Zot anvi sanz serten bann zafer. Me nou trouve, malgre ki zot demann ki zot fer, bann demann la al tom dan bann zorey de sourd. Alor, pou efektivman kapav aport sa bann sanzman la, mo panse ou bizin lepouvwar. Ou bizin efektivman lepouvwar pou kapav aport sa bann sanzman la. Parski ou demande, ou demande, ou demande, finalman, personn pa ekout ou. Me mo panse se bann travayer sosial dir, ok, mintnan high time ki nou pran lepouvwar e nou aport bann sanzman ki nou pe demande depi pa mal de tan e personn pa pe fer li. Alor, lameyer fason, se et dan lepouvwar e aport sa bann sanzman la. Me avan ki ou vinn dan pouvwar, ou, donk, bizin rant dan larenn politik, me si ou pa panse ki defwa lavwa d'enn travayer sosial, li, on va dire, ena plis de konsiderasion ki, anfin, dan sertin ka, lavwa d'enn politik, d'enn politisien. Wi, petet kan enn personn dan le sosial, popilasion ena plis tandans ekout li kan li vinn dan politik. Se pa lafot du travayer sosial, me lafot de bann politisien ki kre enn atmosfer ki gat enn tipe lapolitik de Moris, se poukwa se mal vi. Alor, mo panse zot pena swa. Kan zot bann demann pa pe antandi, zot pou bizin al fer lapolitik. Eski zot dakor avek sa trwaziem, sa argiman la, Nirado? Dotan ki mo trouve, si taler nou pou revinn lor la, ou finn revwar, revizit George Orwell e so Animal Farm dan enn forum ki ou finn ekrir, dan enn lartik ki ou finn ekrir, ki finn pibliye dan enn zournal. Ale, me la, eski sa sorti de, mo pa kone si zot, avan zot ti pe fer sosial, me eski kan ou rant dan politik kelkepar, ou ena touzour enn lavwa ki lavwa la plis porte? Ou kone, politik inn sanze konsiderableman depi le debi kot ti pe sort, ti pe dibout lor kes kamion, ti pe koze, ti pe koz ar dimoun anba laboutik, ou pe konpran. Azordi, politik la, li'nn vinn enn fason kot bann travayer sosial inpe oubliye. Kan zot rant dan politik, zot gagn enn espes, zot gagn enn platform. Kan zot pe rant, kouma dir, parski lapolitik azordi, li plis lor rezo sosio. Li deroul boukou plis lor rezo sosio. Si ou get yer mem apre lemision ki finn deroule, li kapav pa ti enn lemision politik, me sa langouman ki finn deroule la, lor rezo sosio inikman. E azordi, mo krwar, dan zournal, zot pe dir omwin 300 000 views inn gagne, se enn rekord. Dan otan tigit letan. Mo panse, se pou revenir a seki mo pe dir, ki kan lapolitik inn sanze, so dimansion inn sanze. Donk, mwa, dan pwin de vi zenn, mo'nn fer travay sosial, wi, me mo trouve kot, kouma dir, li ena enn lot dimansion pou fer travay sosial la dan enn lot fason, lor rezo sosio ek an politik sirtou. Me pa vreman, parski, dezieman, kan nou pe get bann dimoun ki fer travay sosial, ena ki vreman angaze ladan e zot res ladan avek imilite, zot pa sorti depi dan sa kad la, parski zot, ena boukou ki, kouma dir, zot fer bann ONG e zot lev bann fon pou ed bann malere, me zot pa rod rant dan sa politik la. Me ena ki panse petet ki kan zot pe rant dan politik, zot pe ogmant sa, kouma dir, kapasite pou ed dimoun la osi. Me li donan-donan, ou pa pou sir a 100% ke si lapersonn ki pe fer sosial avan, li pe rant dan lapolitik, eski li pe fer li touzour avek lamem ide antet pou ed maximum dimoun, oubien li pe fer li pou so gin personel osi. Ale, enn dernie mo lor la, Sahil Tisamen, si ou anvi reazir la, ou, wi, ale, avan mo pas a la prosenn kestion. Mwa, mo pa ti dan sosial, parski mo pa ti gagn letan. Laplipar ditan, kan mo pa dan Moris, mo bizin res ek lafami. Me enn fwa ki mo pran retret, mo trouve mintnan mo ena letan lib boukou. Donk, ou mem inn pli vwayaze parmi nou tou la. Exak. Exak. Alor, mo'nn vizit boukou pei osi. E mintnan, mo trouve ki mo ena boukou letan lib. Fransman dir, mo fason fer travay sosial, mo apel li travay sosial, se ed mintnan set popilasion de Moris ki pe soufer par fer de lapolitik otreman pou nou tir sa pei la dan kot li ete e amenn li dan enn bon semin. Se sa, pou mwa, mo travay sosial ki mo pe fer mintnan. Me zot tou, dapre seki mo'nn trouve, dapre seki zot inn dir, dapre seki mo'nn lir, zot pe dir ki zot pou fer bann zafer, donk zot pou amenn bann sanzman, omwin, dimwin zot pa pou fer bann zafer parey kouma lezot pe fer zordi. Ale, me par exanp, zot touletrwa dan, swa dirizan, zot dirizan d'enn formasion politik, me le rekritman de manm, par exanp, kouma zot pe fer li, petet li pa lamem prosedir ki pase ke avek bann lezot parti politik? Bon. Wi. Bon, Rajesh Mitoo, ale. Ya, nou, o nivo de rekritman, nou bizin dir ki nou swazir nou bann kandida ek bann manm ki pe zwenn nou. Nou fer enn screening. Se pa ki, dayer, kan Union Sociale Mauricienne kree, li pa'nn kree par pran dimoun gos drwat, fer enn lekip, dakor? Nou bann personn, nou bann manm, se konpoze de bann personn kredib, integ, onet, e sirtou bann personn ki ena experyans sakenn dan so domenn, e ki bann vre patriot. Alor, kan ena bann manm ki pe integre, sirtou bann fitir kandida, nou esey fer enn screening, gete si bann la, zot meet sa bann kriter la, et bann dimoun avek bann konpetans pou ki demin, kan nou pou plas sa bann dimoun la dan sertenn bann pozision, zot bizin kapav deliver the goods. Se pa ki bann ti kopin, ti kopinn ki pou plase, Se the right person at the right place ki nou pou plase. E pou sa, nou bizin fer enn screening. Nou pa pran tou kalite manm, e se tou. Wi, koumsa ki vreman ena enn verifikasion, enn lanket ki fer lor, anfin, pa, mo pa pou dir enn lanket de lapolis, par exanp, wi, wi, pa ditou. Ena kanmem enn fact-checking pou al gete si dimoun la, li pa koz manti lor so CV, li pa, li pa. Bon, dizon ki nou pa pou al fer enn lanket, kouma ou pe dir, kouma bann, wi, nou pa, ale, ok, nou pa revinn lor la. Me selman ena enn screening ki nou fer, enn screening ki nou fer sur la personn, konn enn tipe so past record, so history ki linn fer dan lepase, e sirtou la personn, li pa bizin enn personn ki pe vinn fer politik kouma bann politisien tradisionel ki nou ena. Se pa le but de konbien larzan li pou gagne, se le but ki li pou vinn travay pou le pei kouma enn vre patriot. Se sa enn tipe nou bann mod de seleksion kan nou ena bann nouvo aderan ki vinn zwenn nou. Se difisil, se pa fasil pou gagn bann aderan, les mo dir ou. Ah wi? Dan sa kalib la, se pa fasil. Me nou pe travay lor la, nou pe avanse dousman, dousman, e nou sir ki nou pou, on y arrivera. Ale, sa, zisteman. Kot zot, kouma sa va pase? People's Power. Bon, nou donn, kouma nou dir, nou enn parti nouvo, e nou donn boukou linportans lor bann nouvo veni, bann zenn profesionel, e bann dimoun ki anvi travay pou sa pep morisien la. Mintnan, kouma nou fer sa? Nou, inpe parey, nou fer enn swa de kandida avek due diligence, nou check zot enn tipe, nou exiz enn sertifika moralite. Tou lemonn, including mwa mem, nou bizin enn sertifika moralite. Nou bizin get enn kou, koz ar li, nou get enn kou so vizion, so obzektif, si pa li kler. E an mem tan, nou get so integrite e so etiket ki ena. E la, People's Power pou mintenir bann norm detik ki li bizin garde e promouvwar latransparans. Aster, kan nou fini fer tou sa la, nou, People's Power, mwa an partikilie, nou donn zot enn formasion, bann kandida la, enn formasion ki dir 3 a 5 zour. Sa formasion la, kouma zot bizin koz ek enn kandida, koz ek enn lepep, kouma zot bizin kone ki lepep la bizin, e ki fason zot pou konvink sa lamas la, sa bann dimoun ki pou al vot pou zot la. E bon, se enn formasion ki dir 3 zour, kouma mo dir. Premie zour, se mwa mo donn enn lecture atraver PowerPoint. Deziem zour, mo donn sakenn enn size pou zot trete, 10 minit. E deziem zour, so lamwatie zourne, mo donn sakenn poz so kamarad enn kestion. Mo fer sa par bann group de 10. E le trwaziem zour, enn parmi nou, dan nou lekip, pou vinn fer enn, kouma nou apel sa, enn public speaking. Ki bien inportan, parski ena boukou dimoun, kan zot gagn enn crowd divan zot, zot gagn trak. Zot pa kapav, enn mo pa sorti. Alor, bizin enn public speaking. Dan sa public speaking la, li kapav dir 3 a 5 zour, e se la, an mem tan, kan nou fer sa formasion de kandida la, se an mem tan la ki nou pou fer enn filtration, enn screening, kot nou pou al kone kisannla ministrab, kisannla pou kapav fer depite, kisannla pou kapav poz kandida. Nou bien, bien. Boukou dakor pou retourn so leban lekol pandan 5 zour. Me zot pa oblize. E pa fini. Sak kandida, li bizin vinn ek enn asistan. Poukwa enn asistan? Dizon, ou dir mwa vinn fer enn speech la, mo'nn prepar li par mwa. Mo'nn kapav fer fot ladan, mo'nn kapav dir kiksoz ki pa bizin dir ladan, e pena personn pou vet sa. Tandi kan ou ena enn asistan, asistan la, li la akote ou, li pou dir ou, to kone sa, to pa ti bizin dir koumsa, to bizin met li enn lot fason. Lerla sa speech ki ou pou al deliver la, li inpe pli bon. E alor, sa kour ki mo pe done pou 3 zour, 3 a 5 zour la, li ek so asistan bizin prezan. E si li vini san asistan, li pa gagn kour la. Ok, ale. Alor, eski ou mem ki leader de Non, non, non. Nou pena leader pou le moman. Seki arive, seki nou enn parti ki fek eklo. Donk, tou dimoun, nou elir nou komite exekitif, nou komite santral osi. Me se zis ki, kouma dir, nou pe donn sakenn so lasans fer so bann prev osi, pou ki, le jour venu, le moment venu, lerla nou pou get enn kou ki, kan nou pou met enn leader an plas. Me li pou enn fason kolegial. Setadir nou tou nou pran laresponsabilite ki nou get enn kou, nou evalie lapersonn selon so merit, lerla ki nou kapav al de lavan. Me pou revenir lor sa zafer rekritman, nou fer li an de fason, nou. Se OPM, nou fer li lor terin ek lor rezo sosio osi. Parski nou propoz bann deba. Nou propoz bann dimoun la, li lib, parski nou nom mem, se l'Organisation du Peuple Mauricien. Donk, se lavwa lepep la mem ki koze, ki dir ki so problem li pe gagn dan tel, tel sekter. Donk, kan nou get sa, anmemtan, me kan bann dimoun la mem par zot mem, zot propoz bann lide, parski fode pa nou bliye ki let imin, li enn et inzenie ki kone kouma pou solv bann problem. Li pa, ou kone kan ou dan difikilte, lerla ki ou realiz ou rezilians e ou kone a ki pwin ou kapav, ou mem ou pou sirpri kouma ou resi sorti depi dan sa problem. Exakteman. Alor ki sa gouvernman la, mo trouve li, seki li pe fer, seki li pe plito pous ver lasistana, fer dimoun, kouma dir, atann ki li, li pou ed zot, swadizan, ki, bon, nou kapav revinn lor la apre, me se sirtou sa. Donk, kan ou ed ou, ou empower ou par oumem, e la, e se kot nou trouv bann dimoun pe vinn avek bann lide inpresionan, kot nou trouve, be, zot merite vini, vinn kot nou, zwenn nou. Me anmemtan, biensir, kan nou pe gete, si enn, de, trwa, dayer, nou ena nou konstitision, si trwa reynion ou pa'nn vini, ou'nn fini ale. Me nou zwenn tou le premie dimans di mwa. Me kan ou pe koz nou, konbien? Be, nou ena anviron enn dizenn lor nou komite exekitif. Donk, nou ena nou prezidan, vis-prezidan, e mwa, mo'nn delege kom, antan ke sekreter zeneral, me portparol osi. Wi. Donk, biensir ki zot avoy zot bann lide, dayer, nou'nn fini koze ki bann tem nou kapav aborde osi azordi, me tou depann lor bann kestion ki ou pou avoye, biensir. E pa, nou, Donk, ou pe dir nou koumsa ki dan ou parti, donk OPM, Organisation du Peuple Mauricien. Donk, pa pou ena bann swiver, kouma ou finn evoke dan sa, se kolegial e pa... Ou kone swiver la, sa mo la, bon, biensir, ena enn lot mo ki koumans par tcha e fini par twa osi, me se parey, se mem afer, e li dan tou parti sa, li dan tou parti. Dayer, nou, mwa, seki mo'nn remarke osi, se ki kan mo'nn met mwa delavan, ena bann dimoun pe dir mwa, wi, thumbs up, korek, top, top. Apre, ena bann dimoun kouma res kol ar ou. Mo plito distans mwa avek sa bann dimoun la, parski nou pe travay ver enn objektif komin. Ou pa pe fer le culte de la personne isi non pli, e kouma li ete dan boukou parti. Lavantaz ki OPM ena, se ki pou le moman nou pena lider. Li pa kouma dir kikenn pou al fer du lèche-bottisme avek so lider, kouma nou trouve dan diskour parlman, ki li lopozision, ki li gouvernman, sakenn pou dir, be, gras a mo lider, tel, tel zafer ti pase dan lepase, oubien gras a mo lider, tel zafer. Me li pena so plas dan lapolitik, parski sa bann dimoun la, dayer, ena enn lider ki pa finn eli osi de eleksion. Li touzour la. E, kouma dir, nou pa kapav kontign sa zafer ki culte de la personne, parski le parti politik, li stand here avek so ideolozi, e la personne, le lider, li enn lot antite konpletman diferan. Nou pa kapav fer enn amalgam de tou sa la e nou prezant nou. E se ainsi ke, ofet, le problem de chatwaism, li... Ale, nou pou revinn lor sertin de bann kritik, donk, ki mo panse, mo'nn tann zot tou pe fer, par rapor a, dabor, laklas politik e osi seki pe pase dan lepei. Me lakestion de lider santral, kote People's Power, mo pa kone si ki ou kapav dir nou, ziska ki pwin ou kapav dir nou lor la, Sahil Teetaman. Dan ki lang ou anvi kone? Le lider? Ben, le lider, se mwa, e mo pa poz kandida. Zisteman. Se dan sa lang la ki mo ti pe poz lakestion. Ok, biensir. Ale, mo pou koz dan sa lang la, setadir... Non, etan done ki ou ti, donk, mo pa kone ziska ki pwin ou kapav dir nou lor la, parski le parti, kouma ou ti pe dir mwa, donk, zot fini lanse, me li pou ofisiel apartir de... Non, nou pa ankor lanse. Pa ankor lanse, ok. Nou pou lanse o trwaziem ou katriem semenn de zilye. Ok. Ale, nou vinn lor lakestion de lider. Donk, ou lider, me selman, ou pa pou kandida. Wi, e, ok. Lerla nou swazir enn nou bann manm ki pou fer le fonksion de Premie Minis, le fitir Premie Minis si li eli. E li, mo pou devwal so nom o lansman, pa mintnan. Ale, mo pa pou devwal so nom, misie. Ok. Ale, ok, get sa, nou pou bizin mark enn poz, nou bizin mark enn poz pou le tanporer. Nou gard sa laspe la, parski li interesan osi. Donk, se la premie fwa, donk, anfin, enn de bann rar fwa, souvan, se pa le lider, donk le lider anvi gagn soz, ena fwa, kot li pa gagne, a se moman la, oblize donn enn lot dimoun. Me nou gard sa pou la deziem parti, donk nou mark enn poz pou mark le tanporer, e nou retrouv zot dan kelke segonn. Zoom Extra. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Larou la tourne, mem baton dan larou. Ou avek nou, nou avek ou, nou pa pou kile. Lame dan lame, nou pa pou les liberte menase. San freyer ni faver, nou amenn ou laverite. Larou la tourne, mem baton dan larou. Ou avek nou, nou avek ou, nou pa pou kile. Lame dan lame, nou pa pou les liberte menase. San freyer ni faver, nou amenn ou laverite. FM, top, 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 top FM. Le laboratoire médical Procare propose un service à domicile pour des prises de sang à travers l'île et dans nos points de collecte à Forest Side, Eau Coulée, Mesnil et La Rosa. Nous proposons aussi un test général à partir de 750 roupies avec des résultats bien détaillés et précis dans un délai raisonnable. Pour tous vos renseignements, appelez Procare Medical Laboratory sur le 660 60 60, 660 60 60. Nos lignes de téléphone sont ouvertes de 6h30 jusqu'à 20h30, 7 jours sur 7. Zoom Extra. De retour dan Zoom Extra, ki explik donk ki lemerzans de bann nouvo parti sur lesikie politik e sirtou ki diferans sa bann formasion la pe pans pou fer, se lakestion ki nou pe aborde zordi. Avek nou an studio, nou ena Anne Radois de l'Organisation du Peuple Mauricien, nou ena Rajesh Mitoo de l'Union Sociale Mauricien e nou ena Sahil Chitamun de People's Power. E donk, evidaman, mo rapel ou ki ou kapav telefonn nou lor 213 7777, 213 7777 dans une trentaine de minutes, donk à partir de 18h30. E zot kapav swiv nou lor nou paz Facebook, Top FM Mauritius. Dayer, mo invit ou fer li, kot la osi ou kapav les enn kestion ou les enn komanter. Donk, nou ti pe koz de lider, nou'nn aprann ki OPM, donk, pou linstan, pankor ena lider. Donk, kot zot, People's Power, Sahil Chitamun. Donk, ou lider, me ou pa pou kandida. Nou repran sa bout la. Ale, right. Nou repran sa bout la. E bon, mo lider, mo pa pou poz kandida. Pou la sinp e bonn rezon ki mo anvi make sure ki tou mo bann kandida adekwat e make sure ki mo pe ed zot tou dan tou sirkonskripsion. Enn, mo pa poz kandida, ena enn lot rezon deryer sa ki mo pena okenn ego. Mo pa anvi et Premie Minis, mo pa pou poz kandida, mo pena okenn ego. Par kont, mo pou parti prenant dan boukou bann desizion. E le Premie Minis, mo pou dir ou, nou'nn fini swazir, mo pou anons li ver lafin de zilye, trwaziem ou katriem semenn. Aster, si mo anvi dir ou enpe plis lor la, nou dan People's Power, si nou Premie Minis ou enn minis, right, li pa perform, li pa fer so bann travay kouma li bizin fer, nou pou donn li bann warning. Enn warning, de warning. Si li touzour pa obtanpere, la, nou pou fer enn nou bann manm de Lasanble met enn motion de blam. Pa blam, enn motion de censure kont li. Enn fwa le motion de censure a été placé, la Konstitision exiz ki ou bizin 25 % des membres du Parlement, setadir 25 % de 70, li fer 17 ek enn fraksion, alon dir 18. Parmi sa, 18 dimoun bizin vote wi pou sa motion de censure la. Enn fwa 18 manm inn vote, dayer si nou pran gouvernman, nou pou ena plis ki... Ou parti, ou pe dir la? Non, non, se la Konstitision lokal. Wi. De Maurice. Wi, non, non, ouais. Wi, ou kapav verifie. Wi. Boukou dimoun pa kone sa, hein. E lerla, Kan sa 18 dimoun la inn vote, sa dimoun la, li nepli Premie Minis. E sa 18 dimoun la, li pou trouv deza dan mo parti mem, parski nou pou ena 30, plis ki 30. Right. Enn fwa ki li nepli Premie Minis, parey kouma inn pase dan Langleter, Boris Johnson, li bizin ale. Epi, parey kouma Conservative Party dan Langleter, zot inn vot enn lot dimoun pou fer Premie Minis. Kouma sa pase laba, nou fer li parey isi. Setadir, ninport ki manm di parlman ki deza eli laba, li kapav postile. Depi dan mo parti, hein, biensir, li kapav postile pou et Premie Minis. Kan li postile pou et Premie Minis, li pou ena enn kosionnman a fer. Li pou bizin et kosione par enn tier de total manm di parti. Si, par exanp, nou ena 300 manm, li bizin gagn enn signatir lor enn bout papie de 100 manm. Si li gagn mwins ki 100 manm ki kosionn li, li pa pou kapav poz kandida. Right? E ladan, pou ena zis de ki pou emerge, dan sa de la, la nou fer enn vot o secret ballot, vot enn ladan. Kouma enn la inn vote ladan, nou prezant li o prezidan de la Repiblik, dir li, "Mintnan, vwala, se li le Premie Minis." Inpe kouma Rishi Sunak inn fer laba, dan UK. Wi. UK. Non, wi. Vwala, se koumsa. Ale, ok, mo pa ale tro antre gat sa. Me ou realize ki kanmem, se bann zafer, nou konn le problem de seki ou pe propoze la, nou konn li, mem a Moris, dan lepase, kot ena dir ou koumsa ki kan li vinn Premie Minis, donk, se pa le parti ki kapav, ki pou diriz pei. E dezieman, kan enn dimoun, dapre nou konstitision, kan enn dimoun vinn Premie Minis, se li ki ena tou le pouvwar. Donk, avan ki ou fer li, met li deor, et cetera, donk, li kapav deza disoud Lasanble, mo pa kone. Donk, se zis ki mo pe anvi dir ou, kouma ki sa bann problem ki kapav arive avek sa bann propozision la, nou konn li dan enn pase pa tre lwin. Vwala. E mo kapav reponn lor la, mo pou dir ou, sa ki mo pe dir ou la, boukou dimoun pa kone. Boukou parlmanter pa kone. Si ou al chek li dan lakonstitision, ou pou trouv li. Mo donn ou enn lexanp deryer sa. Taler mo'nn koz ou pou, me, kone konstitision Langleter ek Moris, li parey sa, hein? Mem konstitision sa. Bann pei Commonwealth. Mintnan, si ou kone kouma misie, le feu Anerood Jugnauth ti pas flanbo a so garson. Se par lamem seksion de lakonstitision ki li'nn fer li. E personn pa'nn kapav refit li, pa'nn kapav dir lekontrer. Li'nn fer li e ziska ler, tou e normal. Donk, kelkeswa seki dimoun dir, li'nn dakor pou fer li by the end of the day. Exakteman. Me li'nn sorti par limem, li met so garson, personn pa'nn dir nanye dan MSM. Isi, si li pa perform, nou tir li par enn mosion de sansir. E kan li'nn sorti par enn mosion de sansir vote par 25% de Lasanble, be, li nepli Premie Minis, ouswa li nepli minis, ouswa li nepli depite. Vwala. Ou kapav chek li. Chek li dan lakonstitision, ou pou trouv li. Li pa gagn letan disoud Lasanble avan ki ou amenn mosion de sansir la mem? Be, li pa pou kone kan pou met mosion de sansir. Ale, ok. Ale, ok. Donk, tan mie pou, si ou pe vinn avek sa bann propozision la. Bon, mo pa le tro poz kestion lor la, parski les kan ou anons li avek tou so bann modalite, nou ava poz kestion. Ale, ok. Gard sa pou lansman. Ale, ok. Donk, nou aprann enn parti pou linstan pena lider, zot pe vinn avek enn nouvo sistem, donk le lider, li pa pou selwi ki pou, li pa pou mem poz kandida. Omwin di kote de l'Union Sociale Mauricienne, li kler lor la. Nou ena enn lider, nou. Nou ena enn lider. Nou, nou ena enn lider ki acting leader pou le moman. Zot ena enn deputy leader. Bon, mwa, se deputy leader. Nou bien striktire, hein. Mwa, se enn deputy leader. Mo ena nou kamarad Diana Chengen ki koni mintnan, li se enn deputy leader. Nou ena enn acting leader an la personn de misie Bismohan. Wi. Jiwan Bismohan, Jack Bismohan. E li acting leader pou le moman. E an tan e lie, nou pou definir ki pou et le lider final, parski touzour, nou ankor pe travay lor la. E nou ena enn striktir ki nou pe fonksione. E kot nou, se le lider ki pou vinn Premie Minis, kom lezot parti. Me selman, nou, bann sanzman ki nou pe propoze, ke se pa kom li ete pou le moman. Se le Premie Minis pa pou ena tou pouvwar, kouma nou dir, le pouvwar absoli ki ena an se moman, pou ena bann propozision, ke pa tou pouvwar pou konsantre dan lame Premie Minis. E nou travay tre kolegial, kouma nou kamarad inn dir, nou tro kolegial, nou ena nou komite egzekitif ki pe fonksione. Nou osi nou reyni souvan pou pran bann desizion, pou partaz bann informasion, sirtou bann informasion ki nou kolekte de lapopilasion, parski nou lor terin, bizin dir, preske toulezour, nou gagn boukou informasion avek bann dimoun. E nou pran sa bann informasion la e nou sey met sa dan, nou devlop bann stratezi pou li kapav, kan nou pe prezant nou program, tou bann demann de lapopilasion, li inkli dan sa program la. Eski sa, lefet ki le Premie Minis ena enn konsantrasion de pouvwar, donk seki boukou dimoun zordi pe repros, anfin, souvan finn fer sa repros la, me mo trouv sa repros la vinn ankor pli, donk, pli abondant set fwa si la, se resaman. Eski lor la, zot tou dakor ki bizin kelkepar revwar le pouvwar di Premie Minis? Donk, ou'nn fini dir li, eski People's Power e OPM, zot si zot panse ki ena enn zafer pou fer lor la? Wi, nou ena, parmi nou bann propozision, parmi nou bann propozision kot OPM, nou ena lintansion, kouma dir, nou fer enn redekoupaz osi tou lor bann sirkonskripsion. Dayer, nou pran li alabaz. Nou pa kapav get zis ki, kouma dir, parski ou kone, kan dimoun rant dan politik, zot panse zot tou pe vinn Premie Minis. Ena enn realite lor terin. Ena, ou pa kapav pas letan nek ekrir lor papie, an teori, panse ki tel, tel senario pou arive, tel, tel senario pou arive, alor ke le zour venu, ou al lor terin, ou trouve konpletman diferan de seki ou ti pe panse. Parski lapolitik, li deroul lor terin osi. Petet taler la, mo finn dir ki Finn koz boukou rezo sosio. Rezo sosio, et cetera. Me ena enn realite. Mo dir ou kouma ki ant le rezo sosio, wi, ant enn thumb up lor rezo sosial e enn vot dan lirn. Me se vre. Se vre, se vre. Ena bann parti avan, bann dimoun ki panse ena ki ena 70 000, 100 000, 200 000 like lor Facebook. Me li pa pou ekivo enn vot. Me selman kouma mo pe dir ou, nou kapav ena enn prezans lor rezo sosio, me larealite lor terin, enn lot, e eleksion se lor terin ki deroule. Me lapros de OPM, nou pa dan se sans, ou kone, enn koze ki dir ou, sirtou lepok eleksion, nou tann sa, si bandrol ek pavion ti kapav vote, be bann parti la mem ti pou gagne. Bann la ki ti pou eli. Depandan kisannla ki pe eli. Le bann la depann. Wi, me le bann la, li sanze sak 5 an. E se sa le problem. Donk, kan nou pe revinn get nou bann sirkonskripsion, pou ena kot nou, nou pe fer de sort a se ki pou ena zis 50 eli ek 10 rantre kom proporsionel. Dan sa fason la, nou osi, nou sey restriktir nou parlman kouma li ete. Dayer, taler nou kapav revinn lor la osi, lor seki mo'nn ekrir, lor mo lartik ki'nn paret dan Forum. Me nou bizin fer de sort a se ki parlman li reflekte larealite di terin. Mo pe dir ou, ena enn realite lor terin. Eski azordi sa parlman la reflekte larealite ki ena lor terin? Depi ki mo'nn rant ofisielman, mo finn lans mwa an politik, ena boukou dimoun finn kontakte mwa personelman, pe avoy mwa mesaz, pe dir mwa dan tel sirkonskripsion, tel, tel problem. Be, to ena depite laba, ki li lopozision, ki li gouvernman. Kifer aster la ki to pe panse to bizin voice out? Parski ena enn problem. Sa bann dimoun la, zot pa la. Zot pa lor terin, zot. Lavey eleksion, lerla zot tou pou desann, zot pou vini, zot pou vinn fer port-a-port, zot pou riye avek ou, zot kapav riye avek ou lisien osi. E apre, la, zot pou expect enn vot. Alor ki la, aster la, kouma dimoun la, be, li montre, e se inpe sa ki finn debous lor lazenez de l'OPM. Sa fristrasion kolektiv la, sa fristrasion kolektiv la ki finn pous bann dimoun, e lor la, se la kot enn group dimoun finn zwenn, lerla, nou, OPM finn kree. Ok, donk, seki mo'nn konpran, dabor, proporsionel, answit, redekoupaz elektoral, me bizin enn gran mazorite, de tout fason, parski deza Mo dakor. Dan lideal, nou pa kapav dir ki nou tou nou pe al gagn eleksion la. Parski si ou pe get nou la, kouma dir, trwa parti, nou touletrwa nou pe gagn eleksion. Me non, nou dan larealite, e mo pa panse ki nou kapav, kouma dir, a se pwin borne, a se pwin ki nou psiko-rizid, ki nou dir ki mo kantonn mwa avek mo lide politik, mo pa pou aksepte okenn nouvo lide dayer. OPM, li enn parti santris. Santris, dayer, a Moris, pena okenn parti de drwat, tou parti de gos. Tou parti de gos. Oh, zot tou dir zot de gos. Wi, me kan ou get zot politik, li diferan. Me nou ena enn amalgam isi a Moris, me l'OPM, li enn parti de sant, li ena enn vize liberal, se sir, me li open, li open dan enn fason ki nou pa kapav dir ki nou ena bann politik ki nou pe pran lor bann pei skandinav. Nou ena bann politik ki nou kapav pran depi bann pei kapitalis osi. Me selman nou kapav fer labalans de soz. Parski nou, at the end of the day, se ki pourvi Moris prospere. Nou pa pe rod, parmi nou group, mo kapav dir ou, dan OPM, parmi nou group exekitif mem, pa zot tou ki pou kandida. Pa zot tou ki ena laspirasion vinn kandida. Nou ena bann lezis, nou ena bann antreprener, nou ena mem bann fam o fwaye, nou ena bann profeser. Ki ve dir, parski bann la, zot reflekte lasosiete morisienn kouma li ete. Zot kone ki problem dan ki sekter ete, kouma mo ti pe dir ou taler la. Nou pa kapav dir ki, ah, be mwa, mo pe vini, mwa mem Rambo, mo pou dres tou. Li pa koumsa, parski nou kone ena bann pwin sansib ki bizin retouse. Avan nou tous lakonstitision, mem, ou kapav dir bann lopozision, me lopozision pa'nn fer nanye depi kan li ti dan gouvernman osi, li pa'nn tous lakonstitision. Azordi, li dan lopozision, la question ne se pose pas. Li pena mazorite, la question ne se pose pas. Me si demin... Donk, zisteman, enn problem la, se ki bizin enn mazorite. Dezieman, Electoral Boundaries Commission, kan li fer enn rapor, donk, depandan de seki bann dimoun ki vinn soumet devan li, le rapor doit être accepté in toto ou pas accepté du tout. Ou kone, si sa rapor la pa al dan tirwar, parski ena dan tirwar pandan de, ena lepidemi sa, ena lepidemi deor kot rapor fini direk dan tirwar. Donk, nexis lor pouvwar Premie Minis, nexis, rapel mwa, donk, ou panse bizin revwar? Bien sûr. Ale, ou, Shahil Teelucksingh. Wi, revwar le pouvwar de Premie Minis, sa ki nou pou fer, nou dan People's Power, Minister de la Defans e Lapolis, ena boukou problem. Li dan lame Premie Minis, e nou tou bien tande, tro tande, arsi tande, lord inn vinn depi lao. Alor, pou nou fer sa, pou nou aret sa, nou, nou panse ki nou pou tir le minister de la Defans e Lapolis dan lame Premie Minis, nou pou donn sa enn lot minis ki nou pou kree, nou apel sa minis de la Zistis. Alor, se misie ki va fer se portfey de, ou madam ki va fer se portfey de minis de la Zistis, ena kapav dir mwa, bon, be, la, li pou gagn enn zarm dan so lame, li kapav fer enn koudeta. Non. Li pou, tou so desizion ki li pou pran, li pou bizin pas par enn komite ki nou apel sa enn core committee. Dan sa core committee la, mwa ki pa et eli, pou ena trwa dimoun ki pa eli dan sa core committee la. L'Attorney General, le CP e mwa mem. Mwa, ena ankor dimoun la, hein, e mwa, mo pou prezidan sa core committee la. Epi pou ena le Premie Minis, le Deputy Prime Minister, Minister de la Justice e le chef de l'opposition. Set dimoun. Set dimoun ki pou zer sa komite la e ki pou pran enn desizion inilateral ki sa minis de la Defans la ou sa minister ki zer lapolis la, ki li pou al fer. Alor, se pa enn dimoun. Sa, mo apel sa bann checks and balances ki nou pou mete la, kot pou nepli, kouma dir, le Premie Minis, li enn leader, li enn Premie Minis, li mem ena minister ladefans dan so lame, me alafin, li vinn, kouma dir, enn demi-die ou mem Die. Petet avan ou al priye ou Bondie, ou bizin dir, priye li avan. E donk, ou pe dir koumsa ki, savedir pou ena enn minis de lazistis, me pou gard le pos de l'Attorney General. Piske li siez laba. Donk, wi. Minis de lazistis, li pou zer bann lezot zafer. Parski pou linstan, nou ena enn minis de lazistis ki nou apel li minis de lazistis kan li eli, me kan li pa eli, li zis Attorney General. Wi, me li pa pou parey. Attorney General, li ena so lot fonksion. La, ofet, li pe fer de fonksion, enn minister de lagrikiltir an mem tan. Swa li dan karo, swa li dan biro. Voilà. Kouma, e pa dan lakour. Non, apre. Wi. Alor, si mo kapav kontigne lor la, wi, si mo kapav kontigne lor la. Mintnan, kan sa minis de lazistis la, osi atase ek sa, nou pou disoud l'ICAC. Olie de l'ICAC, nou fer li a la sistem fransez, bann ziz dinstriksion. Ki li pou ena lapolis ar li, li pou ena tou le artileri ar li pou li kapav fer enn lanket kot li anvi, kan li anvi, avek so warant. E sak distrik, nou ena nef dan Moris, enn Rodrig. Sak distrik, si nou kapav, nou met enn minis, sorry, nou met enn ziz dinstriksion avek tou so artileri ki ena. Savedir, l'ICAC pa bizin li. Parski l'ICAC, se enn plas kot ou al gard dosie dan tirwar, sa. Wi. Mem si mo pa kapav anpes mwa dir ou ki, anfin, met le sistem de ziz dinstriksion, inn deza evoke a plizier repriz, me nou ena enn sistem britanik, sirtou nou sistem penal. Donk, la question a déjà été posée ki, voilà, donk, enn sistem ziz dinstriksion, eski li konpatib avek le sistem isi? Bon, petet ki zot pou, wi. Nou bizin fer li adapte. Nou bizin trouv enn, ou kone, dan enn pei franse, li kapav ena enn zafer ki bon. Enn pei angle, li kapav ena enn zafer ki bon. Isi, nou ena enn konstitision ki parey kouma konstitision anglez. Alor, pou le bien di pep. E nou ena le drwa, nou drwa, nou kod sivil, se le kod Napoléon. Voilà. E kod sivil franse. Alor, pou le bien di pep, pou lavenir di pep, nou bizin trouv enn zafer, enn, ou kone, People's Power a la formasion, nou trouv solision pou bann problem. Se sa nou gran moto, nou trouv solision pou bann problem. Nou ena enn problem, nou bizin trouv enn solision. Ki solision la, li pran enn bout laba, enn bout isi, e li fer li vinn enn solision adapte pou Moris. Se sa ki nou pe fer. Me, misie, ok, ale, zot tou, letan mo pe ekout zot bann propozision, bann propozision ki nou kapav dir, an Anfin, ena inedit, ena kapav kalifie zot de kourazez, ena kapav bold, et cetera. Me eski zot panse ke lapopilasion zordi li mir pou sa tip de propozision ki, dan sertin ka la, petet... Mo kapav reponn twa? Wi. Wi. Mwa, mo panse lapopilasion, petet mo de koleg osi, isi, pou dakor ek sa, parski lapopilasion, an se moman, anvi enn sanzman. Parey kouma ti arive an 82, 91, 82, 60 0, 91, 57 3, 95, 60 0, e 2000, 54 6. Se koumadir kat fwa 60 0 la. Savedir se pep morisien, li kone kouma vote. Pa dir mwa li pa kone. E la, kan li anvi, li vot enn fason, li met lot la deor. E mo panse sa ki pe vini la. E ki pe vini an 2024 ou 25 la, sa pe vini la. Anfin, enn 60 0 pe vini. Si mo ti kapav reazir lor la. Wi. Ou kone, kan nou pe get, bon, mo kapav zenn sur le plateau, mo finn get bann skor politik osi depi lontan. Kot sa finn amenn nou, kan finn ena 60 0? Savedir 60 0 pe dan lopozision la, hein. E klasikman, kan ena sa bann lider politik la, zot ego koumans surdimansione, koumans monte, lerla ou gagn enn kasir, parski ki dir alians, dir mezalians osi, ena enn kasir. At the end of the, kisannla ki perdan? At the end of the day, se lepep. Kan nou pe get tou sa bann politik ki pe deroule la, lakoz sa, nou pa kapav, kouma dir, fer du neuf avec du vieux, parski li pa pou marse. On peut pas prendre les mêmes et recommencer pou vir ki tourn pou mem zafer. E kan nou get Moris, depi 55 an, finn deroul koumsa. Depi 55 an, finn deroul koumsa. Le sistem mem alabaz, li koumsa. Pou revinn lor seki ou pe dir, lor eski lepep ena sa matirite la? Mo pe roule dan loto lot fwa la, mo trouv de bolom lor sime. Zot pratikman omilie sime, parski zot pe mars, mars, zot pe koz koze ansam, zot finn ariv omilie sime. Klaksonn zot, mo al rekonet enn ladan. Mo bes vit, mo dir li bonzour, ki manier, anfin, bonswar. E vwala, pe koze la, mo pe dir li, be lartik inn paret dan zournal, tel, tel zafer, nou konn li, enn konesans. Lerla, li pe dir mwa top, top. Apre, finalman, lerla, li dir mwa, to kone, Morisien pa pou sanze. Bolom la, ena laz de la retret, li ena enn laz ase avanse. Li dir mwa, to kone, Morisien pa pou sanze. Mwa, mo enn zenn ki pe rant dan politik, kan mo pe tann sa, mwa, mo pe trouve se sa 55 an la ki finn deroule, ki finn zwe ar dimoun so latet pou fer zot krwar ki sistem la pa kapav sanze. Kan enn dimoun pe dir ou ki Morisien pa pou sanze, be, nou get bann zenn azordi. Akrwar lateknolozi, sert, me ou kapav servi li a bon esian. Ou pa kapav vinn esklav teknolozi enn fason. Zordi, kan gouvernman pe vinn avek enn mezir, pe dir ou ki li pou donn sak zenn depi zanvie 2023 la, ki'nn gagn 18 an, pe donn zot sa 20 000 roupi la. Swa zot pou aste telefonn ar sa, swa pa kone kot larzan la pou ale, ena enn lot pou benefisie de sa. La, ou fini trouve klerman ki gouvernman so rol, se li pou reanbet sa bann zenn la, la. Parski toulezan, ena enn sertin nonb de zenn ki pe vinn votan la. Donk, dan 5 an, se enn bankable vote, sa. Donk, nou dir, be, nou bizin ankes sa bann la. Kapav, li pa pe pran 5 an deza, li pe pran prosenn. Enn zoli zafer ou'nn dir, parski kan mo pe get sa bann flyover la, nou antoure ek sa bann zimaz flyover la, kan mo gete, mo dir, a okenn moman devlopman sa pei la finn deroule avek, dizon, enn vizion de 10, 20 an. Lor program, lor papie, zot for pou mete vizion 2030, vizion 2050, et cetera, et cetera. Me a okenn moman sa bann devlopman la finn deroule lor enn vizion plis ki 5 an. Kifer? Parski zot kone prosin manda, petet zot pa pou la. E se sa le problem, parski Moris li perdan. Kan nou pe met enn flyover, mo pe roule, mo'nn fer depi Quatre Bornes, mo pe vini la. Lor lotorout, kone, seki pli anmerdan pou enn sofer osi, kan ou trouv laliny blan, ou trouv de laliny, parski enn la inn efase, lot la, ou nepli kone lakel pou swiv la, dan ou lane. Kifer? Parski a oter de Trianon, sa semin ki sort Ebene la, flyover la, li pe pase, mo pa kone ki zot pe fer lot kote. Be, la, li fini kre enn ti problem. Be, si to ti ena enn vizion 15 an, meton 10 an mem, hein? Be, to pa ti kone ki to ou tar, to pou met enn lot flyover, to pou agrandi sime la, parski ena problem anbouteyaz laba. Fer enn larz sime. Anmemtan, nou pran problem la alamon, nou dir, be, tro boukou loto, toulezan. Mwa, enn ti pastan, enn mo bann pastan, se ki mo kontan get bann loto ki roule, mo get bann plak la. Si nou omwa zin la, mo bizin gete si ena zin pe rantre la. Mo dir, be zin 2023. E toulezour pou trouv loto nef lor sa sime la. Toulezour. Kouma dir, kouma fevriye, ou kapav ale 1ye fevriye, ziska tanto ou'nn fini trouv enn loto fevriye 2023 devan. Li koumsa, li koumsa. Me ki nou pe fer ek bann lezot loto la? Parski de zour an zour, ena plis, ena sa bann problem la. Donk, vreman, si ti ena, la mo'nn koz zis lor tem loto, otomobil, et cetera, parski mwa enn sofer, nou tou nou sofer isi. Me nou get problem la laba. Si ti ena enn vre vizion pou sa pei la, nou pa ti pou mars a rekilon. Nou pa ti pou fer, kouma dir, e sak mezir ki enn gouvernman vini elektoralis, kan li pe pran, li pe met dan so bidze, nou, nou pe rekil 10 pa an aryer. Ou pe fer labous dou, ou pe fer labous dou, me nou pe gagn aryer gou bien amer, parski ou pe sey fer bann la plezir, ou pe sey fer ou elektora plezir, e se la pou res lor ou kestion mem, pou dir, eski lepep la, be, eski li mature enough pou konpran sa bann sanzman la? Be, swa li les li anbobine ankor e nou kondane ankor 55 an, swa la, nou desid pou vreman met le poing sur la table e dir non, nou pou arete avek sa sistem la. Santi pou ki zot fer enn formasion, meton ki, anfin, ena bann dimoun ki realis pou dir ki bann nouvo parti, donk, pena tro bel sans, sirtou si se enn premie fwa, be, la sirkonstans sa va gete, me kanmem, zot ena enn ti lespwar. Donk, ou pe dir ki, a kat repriz, finn ena bann, ena de 60-0 e de preske 60-0. Eski set fwa si, si ena enn dezir de lapopilasion de sanze, ki fer? Parski ziskisi, lapopilasion, kan li sanze, li sanz pou seki ti dan lopozision. Me ki fer zordi, lapopilasion morisienn, si zame li anvi enn sanzman, li ena enn dezir de sanzman, li pou vot bann nouvo, bann inkoni sur lesikie. Nou les Rajesh Mitoo reponn avan, apre la, mo reponn la kestion. Seki nou de kamarad inn dir. Kifer pou swazir USM, Rajesh Mitoo? E an mem tan, sa pou reponn nou kestion. Ou kone, depi lindepandans, 55 an, kouma nou kamarad inn dir, sak fwa nou gagn mem parti. Mem parti, bann parti tradisionel, mem parti, mem politisien ki pe vinn rakont mem istwar, mem sanson, sa inn kontigne pandan lontan. Mem lapopilasion inn fatige avek sa. E sirtou ki pa ena bann devlopman ki ti bizin ena dan nou pei. Si vreman sa bann parti la ti pou travay pou le devlopman di pei, tan mie. Me si ou gagn mem parti ki vini eleksion apre eleksion, swa sa la la ou swa lot la la, me devlopman ki ti bizin aporte, pa'nn aporte, be, what the use ki ou al vot sa bann parti la? Mwa, mo dir ki ena enn izir, ena enn izir de nou parti politik e bann politisien. Inn ariv ler, se le moman ou zame, kouma nou kamarad inn dir, ki bizin aport sa sanzman la. Popilasion inn rasazie ek sa bann politisien la. Zot pe anvi enn nouvo souf. Zot pe anvi enn nouvo lekip vini e aport bann sanzman ki bizin aporte avek bann nouvo ide, avek bann vizion. Nou kamarad inn koz de vizion. Avek bann vizion, mo pa kone eski nou ena enn strategic plan dan sa pei la, kot nou pou ete dan prosenn 5 an, 10 an, 15 an, 20 an? Eski nou ena? Nou pa'nn trouve. Anfin, kan nou ena, li res dan tirwar, pa aplike. Ame ki res dan tirwar. Right? Nou bizin vini ek enn plan serye, short term, medium term, long term, ki nou anvi achieve pandan sa period la. Biensir, enn strategic plan bizin revwar an tan e lie, me eski nou ena sa? Mo krwar lapopilasion ena, e pe konpran ki tou sa tan la, ek sa bann parti tradisionel la, nou tourn an ron, nou res dan enn ti bwat e nou pa'nn sorti andeor de sa. Mo pa dir ki pa'nn ena nanye, alon bien realis, mo pa dir ki pena progre ditou, me konbien progre nou ti kapav fer, nou ankor tre lwin, tre, tre lwin, e mo panse lapopilasion pe anvi sa nouvo souf la, pe anvi sa sanzman la, kot vreman zot sorti, zot inn dan zot pei. Zordi lapopilasion, ena boukou bann personn, zot pa sorti, zot inn dan zot pei. Zot viv mal. Ena repros, repros, repros. Ena, zot pe strese, popilasion pe strese. Bann personn ki pa pe kapav viv a zot fin, zot strese. Zot pa trouv zot, kouma dir, zot enn popilasion ki gouvernman pran zot an konsiderasion. Alor, ena enn tandans kot dimoun anvi sanzman la. Alor, pou reponn a ou kestion, si li pa, se gouvernman, li lopozision, mo pa krwar. Parski nou pran le ka, ki li MSM, ki li Parti Travayis, ki zot aporte pou lepei? Aporte enn ti devlopman. Popilasion pe trouve, be ekoute, zordi si mo ti MSM, mo met Travayis, be nou pou touzour tourn an ron. Sitiasion pa pou sanze. E li pou sanze, enn ti minim pou sanze. Sinon, zot pou touzour res dan ron la, pa pou sorti andeor sa, pei pa pou devlope, pa pou ena bann sanzman ki bizin, Lezenn pou kit pei, pe ale touzour, pa pe fer nanye. Problem koripsion, drog pou res lamem. Be lapopilasion konpran li. Apre seki ou dir, les mo reformil lakestion, donk, pou Shai Sithaman, eski ziskisi, ena bann dimoun, boukou dir ki zot bann dimoun de gran kalite, me ki, kan zot poze, swa o non de zot groupiskil, de zot informasion, ou an zot non, ou an indepandan, zame zot eli. Eski lasitiasion zordi, selon ou, Shai Sithaman, fer ki dimoun la, lelekter morisien, li pou pre, donk, pou li kas sa, ziskisi, sa fason ki li ti pe gete la, e ki li akord so konfians a bann zenn parti, dizon? Ok. Nou fer enn survey fizik, mikro-trotwar, epi nou fer enn survey Google Form. Alor, mo koz Google Form la avan. Sa survey Google Form la, li pa ti enn gran survey, me ti ena kanmem enn swasantenn de dimoun inn reponn e anonima dan Google Form, ou pa pou kone kisannla ki'nn reponn kwa. Me mo kapav dir ou, eski ena plas, ladan, enn dan bann kestion la, eski ena plas pou enn nouvo parti a Lil Moris an se moman? E pena tik ladan, hein, zot bizin rediz zot repons. Si li wi, rediz so repons, si li non, rediz so repons. Mo kapav dir ou 98% dir wi. Ena plas pou enn nouvo parti. Sa se enn. Deziem zafer, kan mo dimann enn dimoun lor sime, kot enn mekanisien kan mo ale, ou kot mo kwafer, ou mo zardinie, ou mo kontan lapes mwa, petet tou mo foto lor Facebook ek mo de pwason. Alor, bann peser, mo dimann zot, e la, si ena eleksion pe vini la, kisannla zot pou al vote? Sorry, expresion, bann la, mo pa pou koz sa lexpresion la, ek so gro zoure, zot dir koumsa, mo res mo lakaz, mo asiz ek enn boutey labier, enn zour konze sa, mo get televizion. Mo pa al vot sa bann, pou pa dir ki bizin dir la. Nou konpran. Lerla, atann, atann. Lerla, li dir mwa, lerla mo dir zot koumsa, be, ki arive si to gagn enn nouvo parti vini, donn twa enn nouvo lespwar? Mwa, mo apel mo parti, mo logo, mwa, People's Power, Nouvo Lespwar. Nouvo Lavenir, sorry, Nouvo Lavenir. Alor, li dir mwa, be la, misie, aster ou pe koze, si ena enn nouvo parti, aster ou pe koze, pa selman nou pou vote, nou vinn donn ou koudme. Sa nouvo parti la. Sa se le son du peuple mauricien en dehors. Alor, I don't think I'm going wrong. Akoz se pa osi ou devan zot ki bann la dir ou sa? Non. Parski zot pa kone ki mo'nn form enn parti. Mo pe koz ar zot kouma enn peser. Mo pe koz ar zot kouma enn propriyeter, mo zardinie. Mo pe koz ar zot kouma enn propriyeter loto ki mo al fer servicing. Zot pa kone. Aster zot pa kone, mo pankor fer lansman. A, kan mo fer lansman, pa kone. La, zordi zot pou kone inpe, ale, inpe, inpe. Me souvan nou finn dir ki le Morisien vot sirtou pou enn premie minis. Eski zot panse ki finn ariv enn ler kot, on dirait sa osi, li kapav kase sa tandans ou tradision ou cette façon de voter ou de réfléchir avant de voter, eski? Voilà. Me se sa le nouvote ki nou pe amene. Toultan nou vot enn premie minis ki li mem lider e li mem ena ladefans dan so lame. Li fer sa ki li anvi. Right? Li fer sa ki li anvi, li desid sa ki li anvi. Inn arive kot pa ti ena ladefans, bon, sete Pravind Jugnauth, me sete kot sete so papa kanmem ki ti ena linterier. Kwake ladefans, se enn gran mo pou Moris. Wi, pena ladefans, Moris. Nou pena mem enn vre larme. Personn, parski nou tro feb. Anfet, se lapolis. Se minister lapolis ki apel li, linterier apel li lapolis. Me kan tou sa la dan lame enn sel dimoun, li pa bon. Li pa bon, e mwa, le son de cloche ki mo gagne andeor, bann la dir mwa, enn tre bonn ide. Enn tre bonn ide. Sa pou kapav enn game changer, selon ou? E efektivman, sa pou enn game changer. Listwar ki mwa, mo enn lider, mo pa poz kandida. Listwar ki le Premier ministre a été choisi parmi bann kandida. E listwar ki le Premier ministre, li pa pou ena minis linterier dan so lame, pou enn lot. E sa lot la osi, pa pou kapav fer sa ki li anvi, pou ena enn komite, core committee ki pou zer sa. Ena set dimoun ladan, including lider lopozision. E sa, se enn lide ki bien, bien akeyi par le piblik. Ale, ok. Fini, e nou mark enn poz, wi. Kan nou pe get, ankor enn fwa, mo redir, eski ena enn realite lor terin, parski sa pep la finn et telman maliab dan lame depi 55 an ki ena enn sistem pouri ki pe deroule e nou pa pe rod adres li la. The elephant in the room. Ou kone, sa vot, kan nou pe koz enn premie minis la, se enn vot pirman kominal ki deroule. Se enn move zwe ki sa bann sosiokiltirel la zwe dan sa pei la. Sa ki gangrenn partou la. Sa se mo lopinion personel, me nou rezwenn nou dan OPM, nou koz lor la osi. Le problem, se ki sistem la finn koumsa. Donk, lavey eleksion, ou pou trouve pandan kanpagn elektoral, ou pe fer port-a-port, apre ou pe fer ti reynion noktirn, apel sa. Pandan lazourne ki pe deroule? Lazourne pe deroule, asosiasion sosiokiltirel, asosiasion trwaziem az, asosiasion madam, ki nou pe fer? Nou pe ofer galon lapintir, nou pe renov zot sant, zot hall, et cetera. Nou pe amenn zot lamer, nou pe fer zot ekskirsion. Be, kan ou aste enn lepep, be le pli ofran ki pou vini, be si dimoun la, li vandab li. Be le pli ofran, otomatikman, li pou vini, seki pe donn li plis, pli for, li pou gagn for. Mwa, mo pou lans enn apel a lapopilasion. Ou kone, boukou gran dimoun finn ipotek nou lavenir azordi lakoz inn ogmant zot pansion. Ti promet zot ti pou al ogmant pansion. Inn ogmante. Mo pe dir ou 2014 la. Bann gran dimoun ki finn fer boukou sakrifis pou sa pei la, zot ti pe panse enn kik rekonpans, tou sa trime zot inn trime la, zot dir, omwin mo kapav gagn pansion desan. Zot pa'nn kone ki trennvi la telman pe ogmante osi, le kou de lavi telman pou ogmante dan lezane avenir, ki sa ogmantasion la pa pou fer li resanti. Li vre, dakor, finn ena enn ti feel good factor, pansion inn ogmante, bon, tou dimoun inn tap lame, parski sete apre latranzision vire mam. Me popilarite gouvernman la osi inn bese, inn vire konpletman, hein. Se ase brievman dan eleksion, si mo kapav paralelis ant Emmanuel Macron osi an Frans, landime de zeleksion, so popilarite bese drastikman. La, isi, li pe vini, li pe dir ou ki li re-anbobinn sa gran dimoun la. Parski li krwar fix depo. Savedir, lakoz sa, fode nou konpran realite lor terin ek marketing politik kouma deroule. Politisien la, li pou vini, li pou vinn dir, li pou promet so target audience parski li panse li pou gagn so vot ar sa, li aste zot. Enn bribe elektoral sa, soyons francs. Donk, sa enn kou la, li dir, be, avan lafin so manda, li pou met sa lor 13 500. 13 500 ki li vo azordi. Kan nou kont inflasion, depresiasion laroupi, devaliasion de laroupi, be, sa 13 500 la, li pou vo omwin 7 000, 8 000 roupi. Kan nou met li dan labalans, hein, ki pa pou vo nanye. Li pou, kouma dir, avan eleksion 2014. Me si enn lepep ki abitie fer sa e ki ou pa pe promet li sa, eski ou pou kapav fer, la, zisteman, ou pou kapav fer le sa? Me les nou mark enn poz avan. Les nou mark lapoz. E dayer, etonan ki larezi pankor fer mwa sign. Me nou mark lapoz e nou retrouv zot dan kelke segonn. E mo rapel ou ki ou kapav telefonn nou lor 213 7777, 213 7777. Zoom. Presenting Girnar Detox Desi Kawa. Tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Zoom Extra. De retour dan Zoom Extra. Donk, kouma sa bann nouvo parti ki finn fek forme, donk zot pou demark zot de zot formasion ki deza prezan lor lesikie, se lakestion ki nou pe aborde zordi avek nou trwa zinvite, Sahil Chitaman de People's Power, Rajesh Mithoo de l'Union Sociale Mauricien e Hanley Radois de l'Organisation du Peuple Mauricien. Mo rapel ou ki le standard ouver. Donk, si ou anvi intervenir dan lemision, ou kapav telefonn nou lor 213 7777, 213 7777, e ou kapav kontign swiv nou lor nou paz Facebook Top FM Mauritius. E donk, ma kestion, Hanley Radois, se ki ou finn denons sertenn pratik, donk, e de lapar de laklas politik, dayer nou pou revinn lor sertenn zafer ki ou finn ekrir, ki nou pou koz sa, e osi de sertenn akseptasion de sertenn pratik osi de lelektora. Donk, eski ou panse ki fas a sa, zot arme, donk ki zot kapav propoze? Nou, seki nou kapav propoze, se lasinserite sa dimoun la. Nou bizin sinserite dimoun la. Nou pa kapav expect ki kan nou pe aste dimoun la avek sa bribe la, ki, koumadir, mo pou ogmant so pansion, mo pou ogmant tou so bann benefis ki li pe gagne. Kouma mo pe dir ou taler la, demin si enn lot gouvernman vini, dir, "Be mo pou donn plis mwa." Koumadir, li vinn enn kestion, koumadir, enn vant ozansher la. Seki propoz plis la, lerla ou pou dir adjuge 5 an, apre lerla ou re 5 an, vre problem. Wi, wi, se enn bargaining ki pou deroule. Nou kapav deza prevwar ki nou pou fer sa. Vwala. Fo, pa bizin profet pou dir sa. Me le problem, se ki le Morisien an limem, li bizin ase edike pou koumans konpran dan ki li pe rantre. Li bizin, avek rekil osi, get bien, dayer mo ekrir lor la, li bizin pardonn limem. Li bizin get bien ki pandan 55 an, li finn konplis de sa sistem la ki finn perdire. E li finn inkilke sa bann valer la dan so zanfan. Parski lerla mem ou pou gagn bann klan dan lafami, e parfwa mem fami, zot port mem nom, zot pa frekante, parski enn la, twa to vot rouz, mwa mo vot zoranz, twa to vot mov, et cetera, et cetera, et cetera. Parski li finn vinn otan tribalistik, otan tribal ki, koumadir, we, mo pa koz ar twa mwa, parski nou ena enn lot vizion politik, nou. Li koumsa. Alor ki nou bizin get li alabaz kot li ete, ek, biensir, OPM ena bann mezir kot nou kapav eliminn mem gaspiyaz pou koumanse. Sa bann pansion eksesiv ki pe donn sa bann ex-parliamanter la. E sirtou, enn nou bann mezir for osi, se eliminn le pos de vis-prezidan. Nou, koumadir, nou pran li depi lao, nou koumans trim dan limem, kot ena gaspiyaz, nou tire, lerla ou pou trouve. Mo dir ou, hein, si nou eliminn pos vis-prezidan, nou diminie lapey parliamanter par 50 %. Kan ou diminie sa, ou kone ki pou arive, zot pou plis motive pou travay. Zot pou plis motive pou travay, krwar mwa. Parski lerla zot pou vinn dan larealite pou dir, "E be sa ti dimoun la osi, koumsa li pe sere, parski li pa pe kapav, koumadir, zwenn le de bout, koumsa li pe santi li." Kan nou eliminn, nou tir 50 % par lapey de bann parliamanter, wi. Nou gagn osi mem sa bann fasilite ki zot gagne la, VIPSU, et cetera. Mem bann ex-parliamanter la, sa bann fasilite ki zot gagne la, nou tire. Ou ti enn ansien premie minis, ou gagn omwin enn VIPSU, li ase. Ou pa bizin enn motorcade, ou pa bizin enn parad kot ou pe ale, enn escort. Ou lib pou pran ou bann bodyguard personel, sa, li pa enn problem, tan ki kas la pa pe sorti depi dan lakes gouvernman. Sa enn kout la, nou abolir sa pansion eksesiv de bann ex-parliamanter la. Li pa sipoze depas de fwa pansion iniversel. Be, si dizon pansion iniversel, donk, enn ansien premie minis oubien enn ansien vis-premie minis pou roul avek, lerla, li pou kapav kone ki so lepep inn pase pandan ki li ti o pouvwar. Parski sa bann la, zot anferme dan enn tour divwar. Sa osi, mo pa tro sir ki konstitisionelman kapav fer sa, parski se di moman, mo pa kone. Parski di zour o landime, ou trouv enn. Wi, kapav fer li, kapav rase. Non. Mo'nn find out legalman. Le pansion ki bann dimoun ou kapav met li pou bann prosin. Non, le pansion ki bann dimoun ki pe deza touse, ou pa pou gagn drwa touse. Sa, li sakre. Mersi. E parski sa pansion la, ou kapav tir li. Li kapav pourswiv ou dan lakour, li pou gagn so par. Li pou gagn so par. Me ou kapav fer li pou bann nouvo. Apre, kan ou eli, ou dan parlman, kan ou dir ou minis, ou koup so lapey par de, ou kapav fer li, ou kapav, lerla, ou dir li, kan li pou pran pansion, ou pa pou donn li de fwa, donk, doub pansion, par exanp, lor la, mwa, mo propozision, se ki ou pa pou donn li lapey de fwa pansion vieyes, non. Donn li, dizon so lapey ti X. Right? So pansion, li pa pou gagn X parey. Li pou gagn lamwatie X e li pey so tax lor la. Si li gagn lamwatie X ki li ti pe gagne avan, e lor la li pey so tax, li vinn inpe kouma tou dimoun. Donk, deza, bann ansien parliamanter, bliye, bann la pa pou vot zot. Me par kont, selman si mo dir ou, pou mo kontign lor la, se ki lor sa bann mezir ki nou pran la, dan sa sink premie propozision ki ena dan nou manifes la, nou pe deza fer enn lekonomi de 3 miliar roupi par an. 3 miliar roupi. Kalkil ou, get komie 3 miliar roupi pe depanse toulezan la pou gard sa bann pos la, pou gard sa bann benefis la, pou sa bann dimoun la ki, zot pa dan le peyzaz politik, hein, ou trouv zot enn fwa letan, e lerla ou pa rapel, e be, entel, mo krwar li ti kandida oubien li ti eli, ti tel minis. Me 3 miliar, li ekivo a kwa? Gouvernman pe vini toulezan, li pe vinn dir ou, mo pe ranz 12 000 lakaz. Ou kone sa, 10 000 lakaz dan tel bidze, 12 000 lakaz, finalman 1500 lakaz mem, zot pa pe fouti ranze. 8 000 pou fer la. E 3 miliar, 3 miliar, se kwa? Sur 12 000, 8. Vwala. E 3 miliar, se kwa? Si nou pe met le kou de konstriksion dan enn lakaz de 2 milion roupi, se 1500 lakaz ki pe ranze. Ok? 1500 lakaz par an. Savedir lor 5 an, 7500 lakaz, banker inn fini ranze la. Sa se bann mezir ki nou kapav pran. Ok, nou ena enn oditer ki pe telefonn nou de Arsenal, e apre mo pou les ou koze, Rajesh Mithoo. Misie Kedou, Kedou, bonswar. Bonswar, bonswar Michael, e bonswar tou bann misie ki krwar Parti Nouvo ki Ale, bonswar, Mister Kedou. Bonswar, wi. Poz ou kestion. Mo, anfin, pa enn kestion de boukou grav, non. Mo ti anvi poz bann misie la enn de ti bann kestion pou tou le trwa parti ansam. Mwa, mo kontan, mwa, mo pa kapav dir mo kouler ki mo ete, me ou fini kone ou. Me mwa, mo ti kontan, letan nou dir lane 82, 60-0. Se misie Harris Boudou, PSM, ek bann nouvo Ramjattan, Parsooramen, Raja Gounkoosing, inn amenn 60-0. MMM ansam, hein? Wi. Dakor, nou terminn lor la. Sa nouvo parti trwa la, kapav amenn viktwar dan Moris sa. Me selman ou bizin li enn argiman ki kapav konbat sa bann parti ki nou ena la. Mo dir li kouma MSM, MMM, Travayis, PMSD. Donk, ou panse bann la kapav? Parti mo kapav koze. Zot kapav gagn, amenn enn 60, zot kapav, ale, 60-0, zot kapav gagn eleksion, enn nouvo kapav? Gagn gouvernman. Wi, mo pe dir sa nouvo parti la kapav vini, parski mo pe ekout program la, mwa, toulezour, mo pa sone mwa, enn kout letan lakel. Wi. Me mo kontan sonn bay Habib enn tipe dan lematin, demin. Me pa toulezour, mo kontan mo radio. Korek. Me mwa, mo ti pou dimann bann misie la, pa enn kestion de ofans. Donn mwa enn ti minit, kapav, si mo fer erer. Ale, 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 misie Kedou. Koriz mwa. Rapidman. Wi. Wi, rapidman mem. Me mwa, mo ti kontan, bann la vinn ek enn program, parey kouma vis premie minis. Pa bizin peye. Enn dimoun, mwa, mo dir ou, mo ena 70 an. Mo gagn 60 an, ki mo gagn pansion trwaziem az. Enn pansion 60 an. Enn minis poz kandida de fwa, trwaziem fwa li tonbe, enn depite dan ninport, gos e drwat e trwaziem plas, ninport kwa. Li gagn pansion, ou pe dir. Wi, li gagn pansion. Avi, an plis. Avi. Avi. Wi, parski mo dir ou, mo ena boukou kamarad dan toulede kote. Zot gagn pansion, ena mo dir ou, ena dimoun ki ena li de fwa, trwa fwa, li gagn gro pansion. Ale, Mister Kedou, nou les bann la reponn. Dan nou pei. Wi. Pardon? Mwa, mo ti kontan sa trwa nouvo parti la, zot vinn ansam, zot met enn lalwa ki pena okenn pansion, pena vis premie minis, pena bann zafer ki gaspiyaz sa kantite ki nou larzan. Nou enn kontribiab, hein? Alor, dir mwa, la, se de pake lafarinn. Misie Kedou, ale, ok. Nou res lor kestion ki ou finn poze la. E petet pa anpes bann la gagn pansion, me petet fer ki, fer zot kontribie osi. Donk, kan zot an fonksion, parey kouma li fer an Frans, si mo pa tronpe, ou kontribie pou ki ou gagn pansion apre, sela. Me an Frans, le problem, se ki ena kimil de pansion osi. Wi. Me ale, Kedou inn poz enn kestion, eski bann nouvo parti kapav vinn ansam? Eski... Wi, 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 bien sir. Mo kapav reponn lor la, mo kapav dir ou. Mwa, dan mo program isi, mo'nn marke, People's Power dispoze fer bann konpromi pou kolabore avek lezot parti, angaz enn dialog konstriktif, inikman pou ameliore lavi de nou bann konpatriot. Sa se enn de bann mezir for de People's Power. Wi, nou osi, nou pena okenn problem pou travay avek lezot parti, parski mo panse lafilozofi se le mem, hein, tou bann nouvo parti, seki pe rode, se... Ah, mo trouv boukou de pwin de konverzans, hein. Li pou ena, se normal, hein, pou ena bann pwin de konverzans. Pa kone si pran fors, si pou kontign ena konverzans, nou va gete apre. Wi, me nou panse ni pa de problem, nou kapav diskite. Mo panse pou reponn a sa oditer la, e bon, dan kote, se vre ki nou bizin revwar pa mal de soz. Me de lot kote, nou bizin enn tipe careful dan, fode pa nou fer brit. Right? Nou bizin al etap par etap. E mintnan, si an parlan de gaspiyaz, si vreman nou le eliminn gaspiyaz dan nou pei, nou koz enn item ki sak lane li vini lor latab, apre, personn pa pran kont. Mo pe koz le fame rapor lodit. Rapor lodit. Rapor lodit. Si ou pou al get rapor lodit lane an lane, ou pou trouve ena apepre 1 miliar de gaspiyaz apepre ki nou fer sak lane. Alor, se pa enn plas boukou pli fasil pou fer bann savings? 1 miliar de gaspiyaz. Sak lane, direkter de lodit vinn avek enn rapor, personn pa fer nanye. E problem la kontigne. Zot tou promet pou fer kiksoz. Wi, me zot tou promet, me apre nanye pa fer. Mem problem kontigne de zane an ane, me personn pa fer nanye. Mo panse ena mank de volonte. Ki kout enn departman, enn minister, se pa le biro di Premie Minis, li met an plas enn komite, zis pou get sa, li gete kot problem la ete, kot sours problem la, regle problem la imediatman e gete ki pou fer pou sa pa repete. Se bann zafer de baz ki nou fer, sirtou mwa, mo travay dan bann sekter prive. Se bann zafer baz nou fer pou eliminn sa bann problem la. Alor, ena boukou fason kot nou kapav eliminn gaspiyaz. Apre, nou bizin gete dan ki proze nou pe rantre osi. Ena bann proze nou pe rant pou nanye, sirtou dan enn sitiasion parey. Mo pena nanye kont metro, mo kont le devlopman di pei. Me imazine dan enn moman parey, nou al met Pou le devlopman di pei, ou ve dir. Pou, bien sir, pou le, mo pena nanye kont metro, me pou le devlopman. Wi, pou le devlopman. Wi. Enn proze koumsa, inn kout nou ziska 40 miliar. Eski sete le moman pou fer li? Mem si gagn lign de kredi, Mem sa, mem sa, parski bizin ranbourse, pa bliye ki ena bann dimoun dir, mo, si mo trouve pa ankor koumans fer ranboursman, zour ou koumans fer ranboursman, li pou difisil, hein? Wi, li pou difisil. Apre, se pa tou. Nou met sipa konbien miliar dan Safe City. Nou konstrir enn strat konbien miliar. Ou pa trouve pe fer bann gaspiyaz initil dan se pei? Alor, boukou zafer kapav fer. Bon, pou rebondir enn ti kou seki mo kamarad ti dir taler la, rapidman, taler la, mo pa gagn si comment lor bann la ti koze. Nou les ou comment, misie Mickey. Mersi. Ofet, mwa, mo sagrin nou bann gran dimoun dan sa pei la. Nou bann gran dimoun, nou bann pansioner, se bann dimoun ki'nn fer boukou sakrifis, inn travay pou lepei. Me malerezman, nou bann politisien pe servi bann la kom bann outi pou leleksion. Mo vreman sagrin zot, zot pe et servi kom bann outi. Alor, ogmant pansion, lavey eleksion, pou donn sa, pou donn sa, pou donn sa. Mo panse lintansion pou ed sa bann gran dimoun la, li pa la, me ena enn sel obzektif par deryer, gagn vot. Gagn, anbet dimoun la gagn vot. Alor, mo sagrin sa bann gran dimoun la, mo'nn koz ek boukou bann dimoun ki zot pe konpran bann gran dimoun, mo pe dir zot kot larzan la pe sorti. Right, par exanp, pansion la, la, bidze inn anons konbien zafer. Pandan 3 an, 4 an, inn bien tire avek nou. Pri de lesans, mo'nn koz boukou lor la. E zordi, sa larzan la mem pe tire dan bann fund, pe donn zot sa, e boukou bann avantaz, bann sosial ki pe done. Alor, fode popilasion konpran sa tre bien, pa rant dan bann ze di gouvernman ki pe fer labous dou. Anfet, labous la pou dou pou enn ti moman, li, apre li pou vinn amer. Ale, Anne Mirador. Donk, taler la, mo ti pe dir ki nou pou revinn lor sa lartik kot ou pe revizit George Orwell, Animal Farm. Donk, ou evok kameleon ki sanz kouler, ou dir ki bann la, donk, ou pe koz lakas politik, pa finn lev enn sel ledwa pou ed bann dimoun, me zot plito protez zot bann proteze, zot bann dimoun ki pros ar zot. Ou pe dir koumsa ki ler pou get rid, donk pou bizin debaras zot, debaras nou, donk, de bann fat cats, donk, ki pa indispansab e ki bizin revers lidolatri de zinbesil. Eski se pa inpe radikal pou enn zenn ki pe fek lanse? Trouv li plito revolisioner ki radikal, me Ankor enn kou, avoy zot al leshafo. Non, me ou pou remarke osi ki mo pa'nn pinpoint okenn personn, wi. Personn. Pe dir, se pa ki bizin enn nouvel klas de politisien. Nou pe koz lapolitik an zeneral. E sa, se enn senn ki nou trouve tou le mardi. Aster la, nou pe trouv li toulezour, la, koz zot ankor pe debat bidze. Me li fer onte pou gete. Mo ena dimoun depi letranze, mo bann kontak osi, dir mwa, "E, koumsa ki deroule kot twa?" Fek la, ti ena enn zournalis ti pe koze, li ti pe fer enn konferans an Komor, li ti pe koze ki, zis kouma zot pe met parlman, zot pe get sa bann zafer la, zot pe trouv sa bann, dir li bann inbesilite ki pe deroule. La, pa pli tar ki yer, mo krwar, enn chair ki pe dir ki bogos. Wi, wi, non, li fer enn tre dimour. Wi. Se enn tre dimour. Lucas Moxili ki ti pe prezid le deba e, bon, li fer enn tre dimour e, me anfin, personn pa anvi, mo prefer enn tre dimour dan parlman me personn pa anvi riye. Ki lot. Nou pe viv dan enn letan kot nou finn vinn moroz aster. Se pa letan margoz, nou finn vinn letan moroz. Parski nou pa anvi riye kan nou pe get sa. Travay o serye. La, ou pe al aprann ki konbien advisor pe gagn tan e konbien manm board pe gagn otan. Eski li make sense? E eski ena enn parite dan sa bann zafer la? Non. Kan, dan seki mo'nn ekrir la, li pa radikal, non. Se zis ki se enn inspirasion de enn ras-le-bol ki mo'nn gagne kan mo pe tou sa la. Tou sa ki pe deroule, e d'enn pwin de vi d'enn zenn ki finn blaze konpletman par seki pe deroule lor lasenn politik a Moris. Parski vir ki tourn, lot la pou vini, pou promet tou, be, monn e mervey, sa enn la pou vini pou dir, "Non, mwa, mo ena de fwa plis ki sa." Enn la pou vini, li dir, "Mo ena le nec plus ultra." Kot finalman, non. E lepep la, li, kouma dir, li pe ale la. Kan li pe al met sa lakrwa la, li pe gete kot le pli ofran la. Le pli ofran kot so lavantaz. Me finalman, si li get, e kan li get bien, li zame ti dan so lavantaz, parski bann la get zis zot, zis pou zot. Sa zafer, ou kone sa koze ki dir ki sak zako protez so montagn la. tann li bien dan kontex politik sa. Sirtou dan kontex politik ki nou servi li. Ou kone, lavey eleksion, ou pou kone kisannla zako, kisannla montagn. Me apre sa, ale, kan boul vire, ou pa kone, hein? Eski zot kapav al osi lwin ki Anne Radois, donk, pou dir ki Mo pou reponn bizin debaras zot de bann fat cats ki pa Sa ki mo pou dir, mwa, bann parti tradisionel, sirtou, zot ena boukou larzan pou fane. Mwa, mo dir, les zot fane, zot pe propoz pansion pli gro, e ainsi de suite. Me mo rapel bien enn koze an 2014, kan mo ti travay enn tipe pou Sir Anerood Jugnauth, right? Li ti dir enn koze ek enn so bann partizan, ti dir koumsa, ebe, travayis pe donn tempo san kouvertir, travayis pe donn churidar san odni. Lerla, Sir Anerood Jugnauth, feu Sir Anerood Jugnauth, ti leve, ti pe koze, li pran mikro, li dir koumsa, si bannla pe done, pa fer kouyon, pran. Apre ou gete ki ou al vote. Mwa, se sa ki mo pou dir. Aster, seki mo pou dir enn lot zafer. Bann dimoun, dabor, zot pou bizin al vote. Si zot pa al vote, me pou ena, si pou res zot lakaz, zot donk gaspiyaz al vote, me ou pou gagn sa bann parti tradisionel la ki pou vini, parski so bann dimoun pou al vote li. Alor, sa bann dimoun ki pa pou al vote la, sorti dan zot somey, reazir, al vote pou zot kapav gagn nouvo lekip isi, dan sa parlman la, ki kapav get zot lintere. Ale, ma dernie kestion, e mo pou adres li a tou le trwa. Bon, mo pe atann enn repons ase kourt. Apre tou seki zot inn dir la, nou kone ki souvan, ena bann dimoun lev latet, kre enn parti, e apre zot les zot ape, e zot les zot kidnape avek konsantman par bann parti politik tradisionel. Donk, eski sa pa riske arive, donk, a USM, People's Power e OPM? Ale, pou USM. USM non. Bann-la pa pou kokin ou, misie Bidjou. Non, non, non. Ou pe marse, bann-la nek pran ou, nek met ou dan vann bar la. Apre ou kandida dan... Non, bon, USM, nou bien determine, nou determine pou al avek 60 kandida. Alor, nou pena okenn intansion pou fer, sirtou... Donk, nou pou retrouv ou al travay avek sa bann gran parti la. Non, non, sirtou non. Parski nou ideolozi li konpletman diferan. Ale, ok. Misie Tisamen. Definitivman, pa avek le parti tradisionel. Me, kouma nou toultan nou ena enn moto dan People's Power, nou pa ferm okenn laport. Mwa, mo dispoze mo parti, parey kouma USM e parey kouma OPM, nou pou met 60 kandida, si nou pa kapav amenn lantant ant bann nouvo parti, nou pou met 60 kandida. Me enn fwa ki nou al eleksion, nou pa kone. Kapav lasans, vi kouma dir, un coup d'essai, un coup de maître, nou kapav eli, nou kapav roul gouvernman la. Aster, petet nou kapav gagn, sepa, 20 eli, ou gagn enn gran parti tradisionel kouma Travayis ou MSM, li si li gagn 20 eli, li pa kapav form gouvernman. Me mwa, mo propoz li, mo kapav fer enn lalians ar li apre eleksion. Donk, ou fini ariv a tou sa bann opsion la, la. Wi. Nou deza, mo bann stratezi bien, bien defini. Mo ouver avek enn lalians. Danzere ouver laport, se mwa. Non, mo ouver avek enn lalians apre eleksion. Ale, Anne Radois, nou si nou pa pou trouv ou kelkepar. Zoli kestion. Mo kapav dir ou deza, mo ena finn apros mwa osi pou, ou fini gagn bann... Wi, bann ti of par si par la, me selman mo pou dir ou enn zafer. Ena boukou zenn inn rant dan politik, finn fer zot lavwa porte, rantre kom, ou kone, aktivis sosial. Se kwa aktivis sosial? Zordi li vinn telman alamod sa. E pe pran portvwa, kasket, Ray-Ban, pe ale, pe kriye, pe kriye sa bann slogan BLD, BZDT, et cetera, et cetera la. Apre, finalman, ou tann dir, be, bann inn al zwenn bann dinozor la, bann dimoun ki kriye dinozor la, la pou al gagn tiket ar zot. Me, kouma dir, mo gagn linpresion zot servi sa kouma enn tranplin. Samem, o tou debi de lemision, mo ti pe dir sa, mo pa'nn resi formil li, se ki, kouma dir, ena panse zot pe fer aktivism sosial kom enn, kouma dir, Nou pena boukou letan, pou zot fer zot remarke, pou zot fer zot remarke, e finalman, lerla... Parski nou, tou dimoun kone ki ou mama ti enn konseyer e enn mer. Li touzour, li touzour. MSM. Wi. Donk, di me, mo pa pe dir ki pou MSM, petet pou enn lot parti. Eski nou pa pou retrouv ou... Non, non, non. Parski pou revinn lor seki mo pe dir ou, kes savon depi, dan parti. Non, parski mwa, omwin, mo pena skelet dan plakar. 55 an finn deroul koumsa, be pou ale mem koumsa. Mwa, se lepep la ki bizin gete. Get bien ki so desizion. Me antouka, pou nou, nou kategorik, nou. Pa de parti tradisionel, parski parti tradisionel, get kot nou ete zordi. Ranpli ar flyover, pa pe kapav roule. Ale, vwala. Donk, mesie, mersi, mersi zot finn aksepte nou linvitasion. Donk, se lafin de Zoom Extra. Bonne soirée à vous tous et bonne soirée à vous. Mersi. Zoom Extra.